Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хъусынгӕнинӕгтимӕ. Студийы эфиры ахӕм хабӕрттӕ райдайӕм уӕдӕ. Ацы боны сӕйраг хабар Хуссар Ирыстоны парламенты ӕвзӕрстытӕ. Бӕлвырд у, ацы сахатмӕ ӕвзарӕн хайӕдтӕ иууылдӕр кӕй сӕхгӕдтой, уый. Хуссар Ирыстоны центрон ӕвзарӕн къамис куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕвзӕрстытӕ ацыдысты ӕнӕзакъон хӕлдтытӕй. Схъӕлӕс кодтой 60 процентӕй фылдӕр. 15 азмӕ фыццаг хатт хъӕлӕс кодтой ӕмхӕццӕ бӕлвырд сӕрмагонд системӕмӕ гӕсгӕ. Уый фӕлгӕты парламенты нысангонд ис 34 бынаты. Се рдӕгмӕ абон ӕвзӕрстой партиты номхыгъдмӕ гӕсгӕ, иннӕтӕм та иумандатон зылды хуысы. Срегистраци кодта авд политикон партийы. Уыдон сты Иугонд Ирыстон, Адӕмы иудзинад, Ныхас, Адӕмон парти, Коммунистон парти, Иудзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕ. Уымӕй уӕлдай ма срегистраци кодтой 99 кандидаты 17 иумандатон зылдӕй. Уыдонӕй 60 хӕдбар кандидаты сты 39 та хъӕппӕрисджын къордты фӕндонӕй чи цӕуы ӕвзӕрстытӕм, ахӕмтӕ. Бынаты абон ӕнӕхъӕн бон куыста не сфӕлдыстадон къорд, бӕлвырддӕр радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Райсомы фараст сахатыл Хуссар Ирыстоны ӕппӕт ӕвзарӕн хайӕдтӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кодтой. Хъӕлӕс кӕнынмӕ чи цыд, уыдонӕн сӕ къухтӕм лӕвӕрдтой дыууӕ сӕрмагонд сыфы. Иу партиты номхыгъдимӕ, иннӕ та иумандатон зылдты хуызы чи хъавы парламенты уӕнг суӕвын, уыдоны нӕмттимӕ. Ӕвзарӕн хайады фыццӕгтӕй иу Аланийы паддзахады президент Бибылты Анатолий хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрбацыд йӕ бинойнагимӕ. Хуссар Ирыстоны рӕзты фарс рахӕцыд. Куыд президент ӕнхъӕлмӕ кӕсын уымӕ, цӕмӕй парламент ахӕм адӕм уа, кӕдонимӕ искӕнӕн кусын, кӕдонӕй ӕмбарынч сыхуызӕн шы бынатмӕ сӕуын чымӕджы сыхъӕуы аразын уый. Уый тыххӕй мӕ нӕ сомбон баст у иумийаг куыстыл. Ӕмӕ уыцы иумийаг куыст куы нӕ уа, уӕд республикӕ размӕ нӕ сӕвджи. Мӕ фӕнды, цӕмӕй башой ахӕм тыхтӕ, кӕсы тыхтӕ, знон арызтой, абон аразынч ӕмӕ сом дӕр араздзысты. Ӕдӕппӕтӕй Хуссар Ирыстоны парламенты ӕвзӕрстытӕм байгом кодтой 77 ӕвзарӕн хайады. Алкӕм дӕр сӕ куыст кодтой цӕстдарджытӕ. Ӕрцыдысты дунейы алы къуымтӕй, се хсӕн Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинадыл чи сразы ис, ахӕм бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Ӕхсызгон мын уый уыди, ӕмӕ адӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ разӕнгардӕй кӕй цыдысты. Абалц кодтам ӕвзарӕн хайӕдтӕм иумӕ. Уым федтон, къахбавӕрӕн дӕр дзы кӕй нӕй, уый. Уый хорз ӕвдисӕн у, ома адӕмы хъӕлӕс кӕнын фӕнды, сӕ фидӕнмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Бибылты Анатолийӕн загътон бузныг. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ацы республикӕйы кӕддӕриддӕр уа сабырдзинад. Уый та кӕнгӕ у ныртӕккӕ кӕй ӕвзарынц, уыдонӕй. Минӕвӕртты хсӕн ма Хуссар Ирыстоны фарс рахӕцын ныр чи хъавы, ахӕм бӕстӕтӕ дӕр. Уыдон сты Итали, Бельги, Япони ӕмӕ Германи. Ӕз зӕгъдзынӕн, ӕвзӕрстытӕ цы мвӕзадыл конд сты, уый тыххӕй. Бӕрзонд у. Ӕркастыстӕм уавӕрмӕ. Алкӕм дӕр ӕнӕзакъон хӕлдтытӕй ахицӕн хабар. Демократи кӕй хонынц, уый бындурыл. Республикӕйы экономикон ӕмӕ политикон рӕзты тыххӕй фӕнд кӕнынц нӕхимӕ дӕр Японийы радзурын. Хуссар Ирыстон йӕ бартӕ кӕй хъахъхъӕны, уый ахсджиаг у. Абон уымӕн ӕз уыдтӕн ӕвдисӕн. Федтон парламенты уӕнгты куыд ӕвзарынц, уый. Къуылымпыдзинӕдтӕ дзы уыди, уый зын зӕгъӕн у. Уымӕй уӕлдай ма уазджыты зӕрдӕ балхӕдта уӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад. Куысты фӕдыл уӕлдай ма ӕрцӕуин ардӕм. Германийы ӕвзӕрстытӕ цӕуынц мӕнӕ ныртӕккӕ сымах куыд хъӕлӕс кӕнут, ахӕм системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ кӕд махмӕ раст ӕмвӕзадыл ацӕуынц, уӕд афтӕ зӕгъӕн ис Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Ныгуылӕн бӕстӕтӕн бамбарын кӕнын хъӕуы, ам дӕр демократийы фӕдыл кӕй цӕуынц, уый. Ӕвзӕрстыты архайдта Цӕгат Ирыстоны делегаци дӕр. Йӕ сӕргъы Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдары хӕдивӕг Билаонты Батрадз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Уый бӕрӕг у, бафиппайдта, закъоны бындурыл арӕзт кӕй у алцыдӕр, уый. Знаете, меня удивило, как доброжелательно. Алы хайады дӕр адӕм хъӕлӕс кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ, уыимӕ ӕнӕбарад хӕлдтытӕй. У ахсджиаг уый фӕнысан кӕнын, уыдтӕн Ленингоры, уым се рдӕг цӕрджытӕ сты Гуырдзыстонӕй рацӕугӕ. Куыд цы цыдысты ӕвзӕрстытӕ, уымӕ уӕлдай цӕстдард уыди. Афтӕмӕй закъоны сӕрты ничи ахызт. Адӕм схъӕлӕс кодтой рӕстдзинадыл ӕнцайгӕйӕ. Хуссар Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамис ӕнӕрынцайгӕйӕ куыст кодта. Уыцы-иу рӕстӕг уавӕры тыххӕй хъусын кодта дзыллон информацион фӕрӕзты центрмӕ дӕр. Бӕрӕг кодтой, хъӕлӕс кӕныны рӕстӕг ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй кӕй цӕуы, уый. Хорошая цифра. Уыйбӕрц адӕм кӕй ӕрбацыдысты ӕвзӕрстытӕм, уый мах нымайӕм хорз бӕрӕггӕнӕныл. Зӕгъдзыстӕм, уыимӕ ӕвзӕрстытӕ Хуссар Ирыстоны ацыдысты. Уый тыххӕй байгом кодтам 73 хайады нӕ республикӕйы, дыууӕ Цӕгат Ирыстоны, уыди ма Мӕскуыйы ӕмӕ Сухумы. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕвзарӕн хайӕдтӕм цыдысты ӕнӕхъӕн бон. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ адӕмӕй сӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ ӕрбацыди 60 процентӕй фылдӕр. Махӕн алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс ӕвзӕрстытӕ сабырӕй. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн абоны боны тыххӕй ӕмӕ ус амонд радта, цӕмӕй Ирыстоны адӕм саразой раст ӕвзӕрст. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ асахатыл ӕхгӕд ӕрцыдысты. Ныр ралӕууыд хъӕлӕстӕ нымайыны рӕстӕг. Центрон ӕвзарӕн къамис йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕндзӕн ӕмбисӕхсӕвмӕ. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзысты цалдӕр боны фӕстӕ. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Чочиты Ибрагим ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Хуссар Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстыты тыххӕй нӕ республикӕйы дӕр байгом кодтой дыууӕ ӕвзарӕн хайады. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ам дӕр ӕвзӕрстытӕ ацыдысты ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Ӕдӕппӕтӕй Дзӕуджыхъӕуы Хуссар Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстыты архайдтой 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом сты райсомы фараст сахатыл. Сӕ хъӕлӕс раттынмӕ ӕрбацыдысты канд Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма районты минӕвӕрттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны минӕварадмӕ ссыдысты Кировы, Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕй. Тасмӕ ӕртиссӕзӕм участок у махӕн. Мӕнӕ выбортӕ тынг сӕмс нӕ нарушение ӕппындӕр ницы. Алцыдӕр рӕстмӕ дзӕбӕх. Алы партийӕ дӕр представительтӕ ӕмӕ наблюдательтӕ. Мӕнӕ нӕмон замечание никӕй уыдысты нӕм ӕндӕр ам горӕтӕй дӕр депутаттӕ дӕр уыдысты. Мӕскуыйӕ дӕр. Уыдон дӕр нӕм бакастысты, алцыдӕр уыди рӕстмӕ дзӕбӕх. Нӕ рӕдыд мӕнӕ. Абон у дынджыр бӕрӕгбон Южный Осетийы сӕвынч вибертӕ. Ма алы адӕймаг дӕр хъуамӕ радта йӕ хъӕлӕс. Ӕмӕ цӕмӕй ирон адӕмӕн сӕ сӕрд фӕрӕсугъддӕр уа ӕмӕ хуыздӕр уавӕрты уой. Ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр и хӕс ӕмӕ йӕ хъӕлӕс хъуамӕ радта. Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур фембӕлд Алагиры районы цӕрджытимӕ. Ныхас кодтой социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахсджиаг фарстатыл. Сӕ фылдӕр баст уыдысты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыныл, куыст ссарыныл ӕмӕ медицинон къабазимӕ. Сылгоймӕгты волейболон командӕ «Алания»-йы тренер Ирина Зайцева бахатыд депутатмӕ, цӕмӕй спортсментӕн баххуыс кӕной спортивон дзаумӕттӕ балхӕнынӕй. Нӕй сӕм сӕрмагонд транспорт ерыстӕм цӕуынмӕ дӕр. Таймазты Артур зӕрдӕ бавӕрдта командӕйӕн баххуыс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма парти Иугонд Уӕрӕсейы проекты фӕлгӕты ӕркаст 2008 азы цалцӕггонд объекты уавӕрмӕ, сӕрмагондӕй Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы куыстытӕм. Проект «Город ӕнцонвадат царды архайды ӕмӕ аивдзинады фӕлгӕты фарон цы хӕдзӕртты кӕртытӕ банывыл кодтой, уыдоны уавӕрмӕ дӕр ӕркаст. Алы бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрт дӕр хъуамӕ уа зылд, аиппытӕ сраст кӕнын Таймазты Артур бабар кодта бӕрнон кусджытӕн. Депутаты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног цалцӕггонд кӕртыты сывӕллӕттӕн ӕмӕ ныййарджытӕн сӕ фӕллад суадзынӕн хъуамӕ уа ӕппӕт уавӕртӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ Таймазты Артур дары уӕлдай ӕргом. Наукон чиныгдоны Паддзахадон Думӕйы депутат фембӕлд уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттимӕ. Олимпаг хъӕзтыты ӕртӕ хатты чемпион уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дзуӕппытӕ лӕвӕрдта сӕ фӕрстытӕн. Баст уыдысты политикӕимӕ, йӕ спортивон ӕнтыстдзинӕдтимӕ ӕмӕ ма бархионты центры фӕсивӕдимӕ цы куыст кӕны, уыимӕ. Ахӕм хуызы фембӕлдтытӕ Паддзахадон Думӕйы депутат нымайы ахсджиагыл. Фембӕлды кӕронбӕттӕн Таймазты Артур студенттӕн балӕвар кодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты цӕгатирыстойнаг уӕнгтӕ бахатыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ, цӕмӕй Мӕздӕджы районы цы амбулаторитӕ ис, уыдон цалцӕггонд ӕрцӕуой. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ медицинон кусджытимӕ ӕмӕ журналисттимӕ бабӕрӕг кодтой Виноградный, Троицкий, станица Терская, Дӕллаг Малгобек ӕмӕ Киевская хъӕуы амбулаторитӕ. Сӕ фылдӕр хай кусӕндӕттӕн ӕрцыд заууат уавӕрмӕ. Зӕгъӕм, Виноградный хъӕуы амбулаторийы къулты сӕрстытӕ згъӕлынц, фӕзынд дзы хъуына. Терскӕйы амбулаторийы хӕдзары сӕр хъӕуы баивын, у хуынчъытӕ ӕмӕ дзы дон хъары. Хъӕугӕ медицинон ифтонггарзӕй цух у Троицкӕйы хъӕуы дзӕбӕхгӕнӕн дон, рудзгуытӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ пъол дзы ӕмбыйынц. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн нӕй ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Бындуронӕй сцалцӕг кӕнын хъӕуы Дӕллаг Малгобекы амбулатори дӕр. Рейды архайджытӕ бӕстонӕй аныхас кодтой бынӕттон цӕрджытимӕ, байхъуыстой сӕ хъӕстытӕм. Адӕмон фронты ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕргълӕууӕг Галиты Климы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм рейдытӕ сарӕзтой республикӕйы иннӕ районты дӕр. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕныныл ӕмгуыст кӕнынц республикӕйы профилон министрадимӕ. Цалдӕр азы размӕ нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн мыхуыры рауагътой ирон ӕвзаджы ног чингуытӕ. Конд сты ирон ӕвзаг чи зоны, канд уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ма йыл чи нӕ дзуры, уыдонӕн дӕр. Фӕлӕ чингуытӕм иуӕй-иу ныййарджытӕ райдыдтой фиппаинӕгтӕ хӕссын. Кӕд скъолайы сывӕллонӕн ахуыргӕнӕджы бон баххуыс кӕнын у, уӕд хӕдзармӕ куыст кӕныны рӕстӕг ахуырдзаутӕ сӕ хъуырмӕ свӕййынц. Кӕмдӕр тексттӕ егъау сты, кӕм та ног дзырдтӕ зын ӕмбарӕн. Уыимӕ канд сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕн дӕр. Методикон ӕгъдауӕй фиппаинӕгтӕ куыд раст сты, уый базонынмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Бӕзаты Изольдӕйы тыхсын кӕны ирон ӕвзаджы чингуыты уавӕр, афтӕ иннӕ ныййарджыты дӕр. Сты дзӕвгар. Сылгоймаг хъаст кӕны, йӕ кӕстӕртӕ йӕм хӕдзармӕ куыстгӕнгӕйӕ ӕххуысы фӕдыл ӕрбацӕуынц, фӕлӕ ног чингуыты ӕрмӕг сылгоймагӕн йӕ бон бамбарын кӕнын нӕу. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕвзаг чи зоны, уыдонӕн дӕр хаттӕй-хатт фӕлтӕрӕнтӕ зын вӕййы бацамонын. Изольдӕ сагъӕс кӕны, зын ӕрмӕджыты тыххӕй сывӕллӕттӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ нал тырнынц. Рӕстӕджы куы ахуыр кодтон, уый раджы уыди. Фӕлӕ мах иронау ахуыр кодтам истори дӕр, географи дӕр, математикӕ дӕр, ӕрдззонӕн уыди уӕд. Ӕмӕ ахуыр кодтам, фӕндзӕм къласмӕ-иу куы бахызтыстӕм, ӕмӕ-иу нын райдыдта уырыссаг ӕвзаг. Ӕмӕ иу цӕттӕйӕ бацыдыстӕм, уырыссаг ӕвзаг дӕр зыдтам, нӕ ирон ӕвзаг та уарзтам тынг нӕ кӕрон бирӕ. Бирӕ ахуыргӕндтӕ нӕм рауади, бирӕ зондджын адӕм нӕм рауади. Мӕн иронау кӕй ахуыр кодтам, иууылдӕр предметтӕ уый махӕн цӕлхдур никӕд уыди. Йӕ фарста Бӕззаты Изольдӕ радта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ дӕр Змейкӕйы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уӕд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина радзырдта, чингуытӕ ныртӕккӕ сӕрмагонд иртӕстытӕ кӕй цӕуынц, уый. Экспертон къамисы уӕнг Майрӕмыхъуат Фатимӕ загъта, уыцы чингуытӕ 2010-ӕм 2012 азты кӕй рауагътой. Уыцы чингуытӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн скъолаты дзӕвгар рӕстӕг ацахуыр кодтой сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг куыд ахуыр кодтой, афтӕмӕй сӕм автортӕ сӕ хъус дардтой. Ӕмӕ сӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивддзинӕдтӕ хастой. Ахуыргӕнджытӕ-иу цы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййӕфтой, стӕй-иу цы фиппаинӕгтӕ загътой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад сарӕзта ног экспертон къамис, кӕцыйы дыууӕрдыгӕй каст ӕрцыди чингуытӕм. Иуырдыгӕй сын конд ӕрцыди педагогон экспертизӕ, иннӕрдыгӕй та наукон экспертизӕ. Иртӕстыты дыууӕ къӕпхӕнӕн дӕр ис сӕхи сӕрмагонд хӕстӕ. Зӕгъӕм, педагогон ӕркаст. Уым бӕлвырд кӕнынц чингуытӕ методикон ӕгъдауӕй куыд уагъд сты, уый. Хӕслӕвӕрдты хӕрзхъӕддзинад дӕр. Наукон экспертизӕйы нысан у чингуытӕ федералон паддзахадон ахуырадон стандарттӕн куыд дӕттынц дзуапп, уый сбӕрӕг кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма бакуыстой алы чиныджы авторимӕ дӕр. Авторӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Автор хъуамӕ йӕ хъус дара, цы ивддзинӕдтӕ цӕуы ахуырады, уыдонмӕ дӕр, хъуамӕ ахуыртӕм цӕуа, уроктӕм ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ, куыд хуыздӕр у, афтӕ архайа ӕрмӕджытыл. Цӕгат Ирыстоны скъолаты ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц дыууӕ къордӕй. Ӕвзагыл чи дзуры, уыдон ӕмӕ йӕ ныр чи райдыдта ахуыр кӕнын, ахӕмтӕ. Уыцы дыууӕ къордӕн дӕр ис сӕхи сӕрмагонд чингуытӕ. Иртӕстыты рӕстӕг ма ӕркастысты, ныййарджыты цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдонмӕ дӕр. Зӕгъӕм, тексттӕ ӕнцон кӕсӕн сты, стӕй ӕнцон ӕвзарӕн сты сывӕллонӕн ӕви нӕ. Ноджыдӕр ма лӕмбынӕг ӕркастыстӕм сӕ лексикӕмӕ, уымӕн ӕмӕ тексты мидӕг уыди ахӕм дзырдтӕ, чи зоны, сывӕллон кӕй нӕ бамбара. Нӕ? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕр сӕ фӕивын кодтам ӕндӕр синонимтӕй, цӕмӕй ӕнцондӕр ӕмбарӕн уой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кусӕн къамисмӕ бацыдысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ, стӕй наукон кусджытӕ дӕр. Ӕвдӕсӕм май Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сайты чингуытӕ равдыстой ӕхсӕнадон экспертизӕйӕн. Фехъусын кодтам экспертизӕйы тыххӕй ӕппӕт социалон сетьты ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй куыд фылдӕр адӕм ӕркӕсой чингуытӕм. Ӕмӕ сӕм сидӕм ныййарджытӕм, ӕхсӕнадон кусджытӕм. Иу ныхасӕй, иузӕрдион чи у ирон ӕвзагӕй, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр, цӕмӕй активонӕй райсой хайад. Иумӕ нӕ хъӕуы бакусын чингуытыл, цӕмӕй уой ӕнӕаипп. Сӕрмагонд иртӕстыты ӕхсӕнадон къӕпхӕн цӕудзӕн иумӕ. Чингуытӕ фенӕн ис сайты сӕрмагонд фарсыл. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ иртӕстыты бацархайын алкӕй бон дӕр у. Афтӕ сӕм июны профилон министрады кусджытӕ скӕндзысты куыстӕн хатдзӕгтӕ. Ӕмӕ адӕм кӕд ног ивддзинӕдтӕй разыйӕ баззайой, уӕд чингуытӕ райдайдзысты рауагъдадмӕ цӕттӕ кӕнын. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон, Хъалмыхъы республикӕ ӕмӕ Липецкий областы цӕрджытӕ Уӕрӕсейы авиакомпаниты лӕггӕдтӕй пайдагӕнгӕйӕ фидынц ӕппӕты къаддӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны портал Билетикс. Ӕппӕты зынаргъдӕр билеттӕ сты Чукоткӕ, Дард Хурыскӕсӕн ӕмӕ Якутимӕ. Ныртӕккӕ уын нӕ егъау экраныл равдисдзыстӕм билетты рӕстӕмбис аргъ нӕ бӕстӕйы алыгъуызон горӕттӕм. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ билеты рӕстӕмбис аргъ у 4100 сомы, Элистайы 5800 сомы. Липецкӕй чи рабалц кодта, уыдон та бафыстой 6200 сомы. Дард Хурыскӕсӕны регионты цӕрджытӕ билетыл хӕнгӕйӕ сӕ дзыппытӕ рафтид кӕнынц фондз хатты фылдӕр. Анадырӕй уӕлдӕфон науыл йӕ фӕндаг чи ракӕны, уыдонӕн сӕ билетты рӕстӕмбис аргъ у 41 300 сомы, Владивостокӕй 35 500 сомы, Якутскӕй та 33 800 сомы. Фӕсарӕнтӕм тӕхгӕйӕ ӕппӕт асламдӕрӕй ис Ростовӕй абалц кӕнын. Билеты рӕстӕмбис аргъ у дыууӕрдӕм 12 900 сомы. Дарддӕр цӕуынц Кӕсӕг-Балхъар, Брянскы ӕмӕ Калининграды облӕст ӕмӕ Краснодары край. Фӕсарӕнтӕм тӕхгӕйӕ ӕппӕты фылдӕр авиакомпанитӕн бафидынц дард хурыскӕсӕны цӕрджытӕ. Якутийы атӕхӕн ис 46 мин сомӕй. Дарддӕр цӕуынц Кемерово област, Буряти ӕмӕ Красноярскы край. Туризмы кубок рамбулыныл ерыстӕ сарӕзтой Цъӕйы. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы алы адӕмы хӕттыты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз къорды Таджикистанӕй, Узбекистанӕй, Дагестанӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй. Ерыстӕ райдыдтой знон. Абон ацыдысты сӕ кӕронбӕттӕн мадзӕлттӕ. Турниры сӕйраг хӕс у алыхуызон культурон ӕмӕ национ ӕхсӕнадты хӕлардзинад фӕфылдӕр кӕнын. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ. Архайджытӕ ерыс кодтой рог атлетикӕйӕ ӕмӕ ӕндӕр спорты хуызтӕй. Фӕлвӕрдтой сӕхи историон цаутӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр чи зоны, уымӕй. Равдыстой ма хӕринаг кӕнынмӕ ӕмӕ зарынмӕ чи сӕрӕндӕр у, уый. Мадзалы амидингӕнджытӕ сты фӕсивӕдон туристон клуб ӕмӕ национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты министрады номыл кубоктӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы ерыстӕм бирӕ адӕм раздӕхтой се ргом. Уый тыххӕй йӕ иннӕ аз фӕнд кӕнынц егъаудӕр скӕнын. Алы адӕмыхатты бамбырд сты Таджикистан, узбектӕ, уырыссӕгтӕ, хъазахъӕгтӕ, ирӕттӕ, Дагестанӕй дӕр. Чи рбалыгъди, чи цӕры абон Ирыстоны, уыцы адӕм. Ирыстоны зӕхх хуыздӕр базоной, цӕмӕй кӕрӕдзийы дӕр хуыздӕр базоной сӕ адӕм кӕрӕдзимӕ цы ӕгъдӕуттӕ ис ӕмӕ кӕрӕдзийы бастдзинад фидардӕр куыд уа, уыцы хабар тыххӕй конд ӕрцыди ацы хъуыддаг. Мах скодтам ирон хъырхуып хуыйны сурӕн. Ис дзы ну, конд у карчы фыдӕй, хсыр дзы, ссад, саубырс, зечин ӕмӕ картоф. Цӕуӕм трассӕмӕ, уым бырдзыстӕм доны сӕрты, уыдзӕн ныл карабинтӕ, шлемтӕ ӕмӕ дзы ис цалдӕр этапы. Уыди нӕм тренировкӕтӕ, иу дыууӕ-ӕртӕ къуырийы бӕрц нӕхи цӕттӕ кодтам. Ныр та уал рекламӕ уыдзӕн хӕсцыбыр, банхъӕлмӕ кӕсут. Дарддӕр уӕдӕ кӕнӕм нӕ хабӕрттӕ. Электрон хызӕгтӕй ӕнӕзакъонӕй дыккаг хатт чи спайда кӕна, уыдоны фарӕстӕм июнӕй райдайдзысты карздӕр ӕфхӕрын. Ахӕм хуызы электрон тыхӕй фыццаг хатт чи пайда кӕны, уыдоны ныхмӕ ивартӕ нӕ аивдзысты. Уагхӕлдтыты тыххӕй хицӕн адӕймӕгтӕ фиддзысты ивар 10 000-ӕй 15 000 сомы онг. Юридикон организациты хицӕутты та сӕ дзыппытӕй исын хъӕудзӕн 100 минӕй 200 мин сомы онг. Фӕлӕ, зӕгъӕм, закъонхалджытӕ нымайӕн сӕрмагонд гӕрз кӕй нӕ бӕрӕг кӕны, ахӕм уӕлӕмхасӕн телтӕй дыккаг хатт спайда кодтой, зӕгъгӕ, уӕд сӕ дзыппытӕ зынгӕ рафтид уыдзысты. Хицӕн адӕймӕгтӕ бафиддзысты фынддӕсӕй 30 000 сомы онг. Бӕрнон бынаты чи кусы, уыдоны та сӕ куыстӕй дыууӕ азӕй ӕртӕ азы онг фӕиппӕрд уыдзысты. Уыимӕ ма ивар стайӕ 200 000 сомы онг дӕр бафиддзысты. Юридикон куыстуӕттӕй электрон тыхдавгӕйы дыккаг хатт кӕй ӕрцахсой, уыдоны та ивар кӕндзысты 200 300 000 сомы онг. Ацы хъуыддаджы тыххӕй закъон фӕкарздӕр кӕнын уыд Уӕрӕсейы хицауады хъӕппӕрис. Иварты руаджы фӕнд кӕнынц закъон чи халы, уыдоны рохтыл ӕрхӕцын. Фӕндзай стӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ Дашкъофы дарддӕр агурӕн куыстытӕ кӕнынц. Сӕрмагонд акцийы фӕлгӕты номарӕн вахтӕ ӕфсӕддонтӕ агурынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг. Уым цы тугкалӕн тох уыд, уый амӕттӕгты. Ахӕм сгарӕн куыст фыццаг хатт арӕзт нӕу. Куыстытӕ райдыдтой фынддӕсӕм майы. Уӕдмӕ дзы бацархайдтой 90 адӕймагӕй фылдӕр. Куыст ӕнцон нӕу, зӕгъынц сгарджытӕ. Ныр хъуамӕ иу ӕфсӕддон хайады раива иннӕ. Уыцы къорд дарддӕр дӕр агурӕн куыст кӕндзӕн. Номарӕн вахтӕ ахӕсдзӕн сентябры онг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ куысты бынӕттӕ хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдысты. Места для раскопок выбирались. Ацы бынат сӕрмагондыл нымад у. Бӕлвырдӕй агурӕн куыстытӕ кӕм хъӕуы саразын, уый бацамыдтой хъӕуы хистӕртӕ. Уыдон сӕхӕдӕг сӕхи цӕстӕй федтой тугкалӕн цаутӕ, хорз бахъуыды кодтой, кӕм ӕмӕ цы рцыд, уый. Был обнаружен. Ссардтам иу адӕймаджы стӕгдартӕ. Ныр ӕй ратдзыстӕм, цӕмӕй сӕрмагонд иртӕстытӕ ацӕуа. Уӕд сбӕрӕг кӕндзысты йӕ ном, базондзыстӕм, чи у, уый. Уымӕй уӕлдай ма ссардтам сармадзан, нӕмгуытӕ ӕмӕ ӕфсӕддонты гӕрзтӕ. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы ахсджиаг цаутӕй цы рцыд, уыдоны тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр ӕмӕ сӕ хӕссӕм уӕ размӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой профилактикон мадзал. Хӕдтулгӕты шофыртӕн, фистӕгцӕуджытӕн ӕмбарын кодтой фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ. Сӕрдыгон паркты, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты вӕййы бирӕ сывӕллӕттӕ. Инспектортӕ сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ ныхас кодтой фӕндаджы сӕрты раст ахизыны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма инспектортӕ сидтысты шофыртӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕм хӕстӕг хӕдзӕртты кӕртыты тагъд ма цӕуой хӕдтулгӕйыл. Ныртӕккӕ каникулты афон у, уый сӕ зӕрдыл дарой. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр шофыртӕ уой фӕндаджы сӕрты хизынӕн нысангонд бынӕтты, ӕхсӕнадон транспорты лӕууӕнты ӕмӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым. Цӕгат Ирыстоны полицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой 34-аздзыд нӕлгоймаджы. Азымджын ӕй кӕнынц, цӕстфӕлдахӕн митӕ кӕй кодта, уымӕй. Фыдгӕнӕджы ссардтой ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Нӕлгоймаг сӕрмагонд дуканийы хаццоны райста кусӕнгӕрзтӕ, бӕлвырддӕр та Японийы уагъд дзӕбуг. Дуканийы йын цы рӕстӕг снысан кодтой, уыцы мгъуыдмӕ нӕлгоймаг кусӕнгарз нӕ фӕхӕццӕ кодта. Дуканийы хицау фыдгӕнӕджы агуырдта хи хъарутӕй, фӕлӕ йыл куы нӕ фӕхӕст, уӕд ӕххуысмӕ бацыд полицӕйы кусджытӕм. Дуканийы хицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусӕнгарзы аргъ уыд 55 000 сомы. Полицӕйы кусджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фыдгӕнӕг Дзӕбуг къаддӕр аргъыл ауӕй кодта Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иуы. Ӕхца бахардз кодта хи пайдайӕн. Ныр гӕнӕн ис ӕмӕ нӕлгоймаг фондз азы ахӕстоны фӕбада. Джыккайты Тамерлан ссис бронзӕйы хицау юниорты хсӕн Европӕйы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Испанийы. Физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ирон богал хӕцыд 97 килограммы уӕзы. Джыккайты Тамерлан у Уӕрӕсейы иугонд командӕйы минӕвар. Соттиты Асланбег рацыд Европӕйы чемпионаты финалмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ цӕуынц Испанийы. Спортсмен хӕцы 92 килограммы уӕзы. Ӕрдӕгкӕронбӕттӕны ирон богал абырста Алексей Пархоменкойы Белоруссийӕ. Уӕрӕсейаг минӕвар кӕронбӕттӕны фембӕлдзӕн Асхаб Хамзатовимӕ Азербайджанӕй. Уӕрӕсейы иугонд командӕ футболӕй Европӕйы чемпионат 2002 азы ӕвзарӕн турниры матчы 9-0 хыгъдӕй фӕуӕлахиз Сан-Маринойы командӕйыл. Ахӕм хыгъдимӕ уӕлахиз Уӕрӕсейы иугонд командӕйы историйы ссис фыццаг. Пуртитӕ бакъуырдтой Артем Дзюба, Федор Кудряшов, Антон Миранчук, Федор Смолов. Уӕрӕсейӕгтӕ ма Сан-Маринойы командӕйыл фӕуӕлахиз сты 1995 азы. Уӕд хыгъд уыд 7-0. Турниры хыгъды Черчесты Станиславы хъомылгӕнинӕгтӕ ахсынц дыккаг бынат. Ӕртӕ хъазтмӕ сӕмбырд кодтой ӕхсӕз баллы. Дарддӕр Уӕрӕсейы иугонд командӕ фембӕлдзӕн Кипры командӕимӕ. Хъазт уыдзӕн иуӕндӕсӕм июны Дӕллаг Новгороды. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта Уӕрӕсейы турнир теннисӕй. Ахӕм егъау ерыстӕ ацы спорты хуызӕй нӕ республикӕйы фыццаг хатт сарӕзтой. Уый къухы бафтыд теннисы академийы директор Бекуызарты Дианӕйы хъӕппӕрисӕй. Ерысты нӕ республикӕйы бирӕ спортсментӕ архайдтой. Бацӕттӕ сӕ кодта Багаты Уча. Уый Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы тренер у. Ӕдӕппӕтӕй ӕгас Уӕрӕсейы турнир бацархайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 170 адӕймаджы. Ӕртӕ боны дӕргъы спортсментӕ цыдысты квалификаци, цӕмӕй сӕйраг хыгъдмӕ бахауой. Уым сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты 130 хуыздӕр архайӕджы. Уӕлахиздзаутӕ суыдзысты ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз адӕймаджы. Уыдон дарддӕр архайдзысты Европӕйы чемпионаты. Теннисы академийы директор куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уазджытӕ турниры цӕттӕдзинадӕй разы сты. Цы уазджытӕ нӕм саккаг кодтой, уыдоны дисы бафтыдтам. Ам сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ахӕм академи нӕм ис, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Уӕлдайдӕр та муниципалон кӕй у, уый сӕм цымыдисаг кӕсы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, ахӕм базӕтӕ ӕрмӕст хицӕн адӕймӕгтӕм вӕййы. Махӕн уый тынг ӕхсызгон у. Тӕмисчы реабилитацион центры сывӕллӕттӕн сарӕзтой спортивон ерыстӕ. Турнир уыд парти Иугонд Уӕрӕсейы фӕсивӕдон гвардийы хъӕппӕрис. Уӕвгӕ ахӕм фембӕлд фыццаг хатт арӕзт не рцыд. Сывӕллӕттӕ бирӕ ног ӕнкъарӕнтӕ райстой. Ӕхсызгон сын уыд, уазӕгуаты сӕм джиу-джитсуйӕ дунеон чемпион Бӕцӕзаты Руслан кӕй ӕрбацыд, уый. Ӕнӕниз цардыуаджы тыххӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕ бӕрӕгбон федта нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Абон реабилитацион центры Тӕмисчы цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн рауад ӕцӕг бӕрӕгбон, систы ерысты архайджытӕ. Сӕ арӕхдзинад ӕвдыстой дугъ кӕнынӕй ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызты. Уӕлдай ӕхсызгон сын уыд, уазӕгуаты сӕм джиу-джитсуйы дунейон чемпион Бӕцӕзаты Руслан кӕй ӕрбацыд, уый. Уый сын сарӕзта зарядкӕйы урок, бавдыста сын, цы спорты хуызы архайы, уый сусӕгдзинӕдты. 180 сантиметр рагӕпп кодтон ӕмӕ мын иу браслет радтой. Бег амайдта уӕлӕ Джиманитӕ. Цас Джимани скодта? 50. Исчи ма дзы фылдӕр скодта дӕуӕй? Ой, ме мбал. Цас? 52. Тӕмисчи ныридӕгӕн сӕнӕниздзинад хъӕддых кӕнынц фыццаг къорды сывӕллӕттӕ, ӕдӕппӕтӕй 200 адӕймаджы. Дзӕбӕхгӕнӕн центры сезонмӕ уыдзӕн цыппар къорды. Дзӕбӕхгӕнӕндоны разамонӕг Цыгӕраты Заринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй абон сӕ уазӕгыл канд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр цин кӕнынц. Ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнын хъӕуы ӕнӕниз царды уагыл. Ам ис нӕ республикӕйы алы районӕй дӕр сывӕллӕттӕ. Бузныг зӕгъын ацы хабары чи бацархайдта абон. Мӕ зӕрдӕ ис, ӕмӕ махмӕ дарддӕр куыд цӕуой стыр спортсментӕ. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ фӕлтӕр уыдзӕни тыхджындӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Ацы мадзал сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсейы фӕсивӕдон гвардийы уӕнгтӕ хъӕппӕрисӕй. Ахӕм хуызы сывӕллӕттимӕ партийы уӕнгтӕ фембӕлдысты фыццаг хатт. Ныфс бавӕрдтой дарддӕр дӕр кӕй ӕмбӕлдзысты, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ алымӕн дӕр араздзыстӕм, иннӕ рӕтты дӕр. Уымӕн ӕмӕ абон куы бакастӕн, мӕ сывӕллӕттӕн тынг ӕхсызгон уыди. Ардӕм кӕй ӕрбацыдыстӕм, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мах уже дзурдзыстӕм иннӕ лагерьты дирекциимӕ дӕр, ныхас кӕндзыстӕм спортсментимӕ дӕр. Кӕмӕн сӕ бон у, цӕмӕ махимӕ иумӕ бацархайой ацы мадзалы. Бӕрӕгбон ӕрмӕст спортивон ерыстӕ нӕ уыд, сывӕллӕттӕ ма архайдтой алыхуызон конкурсты дӕр. Уыдон уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ, сӕ зӕрдӕ сын барухс кодтой алыхуызон кӕфтытӕй. Ӕркасты архайджытӕн сӕ хуыздӕрты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Плиты Хетӕг, Цораты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Уый уыд ахӕм хабӕртты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.